Rigya kita kadya sa Provincial Multipurpose Development Center sa Barangay Balyang, San Jose, kung sa diin ginpanagtag kang gobyerno probinsyal kang Antique ang nanari-sari ng mga farm equipments nga nagabalor sa 50 milyones pesos. Diyan nga proyekto paagi sa inisyatibo ni Deputy Speaker Loren Legarda kag Governor Dora Dudut Cadyao nga nagahandom gid nga mabuligan ang sektor kang agrikultura sa probinsya. Sa kadya, ginpasiguro man ni Provincial Agriculturist Nicolasito Calawag nga ang probinsya 201% self-sufficient sa produksyon kang paray. Paagi sa diyang proyekto, nagapati ang gobyerno probinsyal kang Antique nga ang probinsya magapanguna kag padayon nga maging supisyente sa produksyon kang paray kag pati pa sa iba nga produktong pang-agrikultura. Kadya nagalipay gid ako kami tanan sa Sitio Igbanos ay buol kami kadya ka ginbulig ka namon Nigo Ban Loren nga mas bakal gid nga na pasalamat namon kananda gid nga ginatudruan na kami ka purity sa amon mga kabudlayan dito sa bukid ang modya ang arusira adya nga arusira nga bahol gid nga bulig para kanamon ay amo dya nga amon kabudlayan marayo kami sa highway karsada bari sa bukid kami ang mga ipis kami dito sa Sitio Igbanos. Kadya maraya gid kami sa Kasada Highway mga 5 kilometers from Arasasan to Igbanos. Pasalamat gid kami kabahol ay natuman rin ang amon nga andam nga maging maarusira ay kauna nayawan kami ka payo kasrakit lawas namon nga bayo ay wala ti kauna mong ti arusira pa di kadya pasalamat gid kami ka bahol gid kag nagapasalamat gid ako kabahol sa amon nga governor nga gwapa nga si Madam Dudut kay Madam Loren Congresswoman namin. Duro gid nga salamat.